Woi, bakar, eh. Weh, dong bakar itu, eh, weh. Dibantu sosial. Oke, bisa bantu, Pak. Bos, pegang, pegang. Gereja, gereja tuh. Iya, Nana, gereja. Woi, bilang anak katong awas gereja itu, eh. Lempar dong, lempar molotov ka rumah sini. Terus yang bakar, bakar rumah.